Arawumira, mugabo yari yakinye i deal n'umuganga. Hanyuma ahejeje kuwumira, aca arabamutse: "Yo, nazanye umuti atari wo, reka ntelefone umuganga." Aca telefone umuganga: "Muganga, jewe umuti wampaye nsanze atari wo kweri." Ti: "Nsomera ibintu vyanditseko kuri iyo ntuzeye, kiriya gifuniko c'inyuma, emballage." Aramubwira ngo: "Yo yo yo, uwo muti ngo nta n'iminota 15 uza kumara, ngo uwo muti urica, ngo ubwo n'uburozi." Umugore wiwe arumva, aca atangura kuvuga ati: "None vyogenda gute?" Ati: "Iminota 15 honyene, nta bitaro, ata bitaro bikwegereye, uza kuba wapfuye." Burya umugabo acabwira ati: "Mpamagarira abana nsezere, je ibitaro, mu bitaro vyari kure, nk'ahantu yogenda nk'isaha n'inusu." Aramuhamagarira abana nyene. Harya umugore yumvise atanguye kuza kumenga ariko avuga amajambo ya nyuma. Umugore ngo: "Urumva chéri," ngo, "nagomba ndakubwiza ukuri," ngo, "nanje ugenda umbabariye. Urabona ngo muri barya bana twabyaranye, ngo harimwo babiri atari iwawe, bafitaniye abana batanu." Umugabo nawe aravuga ati: "Yo, ni ukuri nanje ndakubabariye." Kubera agira. Ti: "Mugabo chéri," ti "fata, ti fata." Ukamubwira mfata, abona umenga yaremvye, akaba ariko amubwiza ukuri ibindi bijambo. Amubwira: "Turabona." Uwo mugabo yari umusoda. "Turabona chéri, te nakubwiye ko nari nigeze ndaguca inyuma, te shagomba ndakubwira irindi banga, te kandi irya squad yanyu mukoreramwo bajya basirikare, te tuwo tutaryamanye n'uryo mushefu." Umugabo yaciye akira, atangura gushwana. Mbere zenda gutera inkuru tuce ziraringwaye mani, agomba kumva ukuri kweri. Kumbe iyo umuntu agiye gupfa bamubwiza ukuri. Kandi nimba ukeneye ko umuntu azokubwiza ukuri, uze wigwaze, umuhamagare nk'uwuraga agati n'ubundi reka mbimubwira, aragiye aciye n'agasore. Sawa rero. Hamotera blague, burya komba mwinshi ugaca umubwira ati: "Rega gasore." Ati burya.